Pamiarsa, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai nureksain wénten langkungan ayuta diri panumpang salami libur Idul Fitri. Kahanan inucap mawasana becik majeng pariwisata Bali, pamekasnyané Badung. General Manager Bandara Ngurah Rai, Handi Heru Ditiawan maosang, penumpang antuk langkungan ayutaan diri inucap kauningin rauh saking pitung talian pergerakan pesawat udara salami libur Lebaran, inggih punika tanggal 14 April kantos 2 Mei warsa 2023. Saking wilangan inucap, penumpang domestik wénten langkungan 500 talian diri penumpang, tur 500 talian diri penumpang internasional. Manut dané, salami libur Lebaran kauningin wénten langkungan petang talian pergerakan pesawat domestik miwah tigang talian pergerakan pesawat internasional. Selanturnyané, extra flight sané kasiagayang salami mudik Lebaran wénten samasan pesawat udara. Lelima top rute domestik Bandara Ngurah Rai inggih punika Jakarta, Surabaya, Bandung, Ujung Pandang, miwah Labuan Bajo. Selanturnyané top rute internasional inggih punika Singapura, Kuala Lumpur, Perth, Melbourne, miwah Sydney. Antuk puncak arus mudik, Bandara Ngurah Rai mamargi ring tanggal 20 April antuk 60 talian penumpang. Wilangan inucap akéhan rauh saking penumpang domestik kantos 21 talian diri penumpang. Puncak arus balik mamargi tanggal 30 April antuk ngayahin langkungan 70 talian diri penumpang, akéhan domestik kantos langkungan 22 talian diri penumpang. Kauningin wénten panincapan penumpang kantos langkungan 100%, yéning saihang sareng warsa sadurungnyané. Warsa 2022, Bandara Ngurah Rai ngayahin 500 talian diri penumpang. Parwata Bali Post nguningayang.